Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, ana pauluan. Bunga ti panaglablabas. Nataer a lalaki ni Oka, Bing. Ti dagas na, ar-aramatan na ti kinataer na, iti saan anasaya at awagas, gapu taadon a babae, ti pinasakitan na. Katkaslaawan anyaman na kankwana, nga oray pay no ado ti lumlumdaang, gapo iti nagalas nga aramid na. Kanayon abagbagaan ti inana, ngamsaan apulos adumngag. Iti maysa nga aldaw, kat. Ay, nabanog akong Roy. Itay-tapay nga dito kabakiran. Awan pa lang na ano panta. Oresyak nga rod. Yung paglangin ta dito iway kapag inuman tayo. Numay tayo dito kabakiran. Naku namin. Nawan dahi ito awaid. Ano, jaklam mo na ka. Ay, pudno dahi ta Roy. Ang babae iti dahi dya banda. Nasken ang dahi dya babae. Roy, mabit lang ha. Andalaan kita iti dahi dya banda. Urayin nak dito eh. Diyak lang pagarob. Amakitak dito'y kabakiran ti babae ama magpitik iti puso. Nasam iti lang, lalaki. O katinagan ko. Sika, kanya tinagan mo? Siyak ni Alora. Alora, kanya tiraramidam dito'y kabakiran. Dito iti pagnanaadat. Asidaglaan dito iti kalapaw ko. Kasta ka di. Diyak lang pagarob. Ngada kalagayam dito'y. Anya di kayat mo asawan? Kasi tinakon-akon. Dito'y lagayam ti pakasarakak iti babae ama magpitik iti puso. Iso apangasim Alora. Di ka kumamas daaw kadag iti sumarunong nga aldaw. Kat adda at tumanen dito'y kabakiran. Naimbag tanda ka nanak ko. Imay itay dito'y balay ni Jose. Sana may sinay ti isip ko ni Alora. Oka, anak ko. Nasken ang matagikwak ni Alora. Sakti rumbang ang mairanod kan kwa na. Hoy, Oka! Ha? Nanang? Anya ti mapaspasamakon ka aya anak ko. Itay pa'y akasarsarita ka. Ngam di nakikaskaso. Ay, pasensya kayo nanang. Anya di bagbagayon? Kunak, imay itay ni Josie dito'y balay. Sapsapulen na ka. Ha? Oh, apay akaslaawan anya aman ka. Kwa? Awan nanang. Ay na anak ko, kanayon ko nga ibagakan ka. Saan mo apaglulukwan dagiti babae? Maditikas ta. Kasaritam ni Josie itinalapat tapno saan anaka kaasi. Nagkuyog kami na panaganap iti kabakiran, Josie. Kasta ka di, Roy. Impagarap ko lakit din no ilamlam mga anak ni Oka. Apay nga minaya. Saan mo't nga minan nga agpaspasyar ije balay? Ha? Day tati agpay suroy. Di na kung sarsarong karan ni Oka ije balay mi. Nabayagan. Anya ti aramidam dito. Lalaki. Ha? Sino ka? Saan mo natamagan no asino ay? Anya ti aramidam dito ay. Punag. Sapsapulak ni Alora. No saan na nadalos ti intensyon mo? Umanaw ka. Maisagmak kalaan. Ha? Nalawag mat siguro kan ka ti imbagak. Maisagmak kalaan. Sino kaya? Apay ako namlan na sino kang agsasaw? Natangkan ti ulo. Makamu ka. Dayta saan anadalos apanggap mo. Ti mangisagmak
ken ka. Asino ang lalaki ti bagbagan? May sa alakay. Panagkunakat agayat mat kan kadayjay. Ha? Nalabit nga agayat kan kadayjay alakay, Alora. Napatag ka di pa dayta? Oka? Ah? Saan mo't ka di? Amo kami nasakti kayat mo. Saan ka di, Alora? Sapay la kumata daytoyen ti pangrugyan ti amin kadata. Nakasaganak nagpaadipan kan ka. Agpaiso? Oka? Wen, Alora. Nakasaganak nagpaadipan kan ka. Tinapatag. Matagikwa ka. Dua arabiin asaan anagawid ni Oka balasang ko. Nana? Dayta ti agpaiso. Madanaganak nga rutan may papan iti anak ko. Apay ngamin ang nagmaymay sa anapan dita kabakiran. Diyak matam mo. Natangken ngamin ti ulo ni Oka nga anak ko. Nana, sabali mo ti agparparik na kanyak. Ha? Amangan no na isagmakan ni Oka. Ay, Diyos ko. Saan kumamot Nana, Sapay la kumatabidot ti atap ta balasang ko. Diyak kaya't maisagmak ti anak ko. Magusto ak ti kadak ditoy. Nang runa kit kadwa ka, Alora. Diyak ikang kano ti panaglabas ti kanito. Talaga, Oka? Wen, Alora. Talaga ka di nga ay ayatan na? Iti amin na puso. Ay ayatan ka man, Oka? Agpaiso, Alora. Wan, katsapay la kumata di naklukun-laan. Sabali ang makapuntot. Saan to ang pasamak na ita? Gaputa si kalaan ti ayayata. Imposible mat na ita na anang. Agmalamlang matanapukaw ka. Makalawas, anak ko. Makalawas ka saan asimang pet. Makalawas ka nga adda iti kabakiran. Anya? Dayta ti agpaiso. Ket no napanpayen daroy iti kabakiran ang nagsapulken ka. Ngam saan da ka kano nakita? Ha? Anya nga minti napasamaken ka. Diyan mo, nanang. Pangaasim anak ko. Saan kan nga agsubli di ta kabakiran? Ay, sana mabalin. Masapol nga agsubliak ijay. Anya? Agsubliak lata. Di ka agdanag. Siguradwa kon ti amin. sigurado ka nga dan ni Oka? Bun Josie, sinmang putin. No kasta nga rod, mapanak iti balay da itamot laang. Ha? Kailiw ko ni Oka. Nagdanagakan kwa na. Isuanas ka na makasarita. Kasla jakpat dyan timbaga ni nanang ang makalawas ang nagpukawak. Kasano ko maanapasamak ti kasjay? Kat nagmalamlaan ti katak iti kabakiran? Ang jakon panunutan deta. Agsubliak itamot lang iti kabakiran. Kat siguradwak ang magunod kon niya, Laura. Kalpasan na. Sa anak ton ang mapantay iti kabakiran. Oka! Josie. Sigamit gayam. Sa dino ti papanam? Ijay kabakiran, enak mangayo. Anya? Saan Oka? Di ka mapan. Josie, inarakop nakmatan. Gaputa ay ayatan ka. Ay, ayatan ka mat. Anyan da ito'y ang makikitak, Oka? Alora? Sino day ta babae? Oka? Linuho na, Oka. Alora! Uray na! Alora! Oka! Sa dino ti papanam? Nas ka na surutak ni Alora. Dita kan, Josie. Surutak ni Alora. Nasakitan nak itinakita, Oka. Pinasakitan nak. Saan ka linuko? Agpaiso asikati ay ayat eh. Ngam nariknak ti amin. Itay nakita kayo nga aging inagat. Nariknak nga'y ayat ang matday di a babae. Saan, Alora? Sikalante ay ayat eh. Naagpaiso day ta. Agkanak mat. Ha? Oh,
apay adi ng agkan. Mabutan ka ang mga agkanya. Tadi na kay ayatan. Ne, saan? Apay kumakabutan ka. No kastangan. Agkan nakmat. Day talaga yan. Makitang. Lino ko naklaang oka. Tano talaga ko mga ay-ayatan na. Saan ka kumaanag balin akasta? Apaman nga inagkanak. Agtalinaad akasta tilangam. Aging ga makasarak ka iti babae ang mga yatkan ka iti napudno. Kat agkan na ka. Tilaan agak ti babae nga agayatkan ka iti napudno. Ti mamagsublikan ka iti sigod alangam. Daita ti bunga ti panaglablabas mo o ka. Daita ti dusam. Kapo iti pananglokom kanya. Dagiti kalugaran ni Oka Uping kat sinapsapol da daytoy. Ngam saan dan a nakita pay. No diket maysa a klase ti basit nga ayop ti nakita da iti waig iti kabakiran. Nga awan ti sabali nga uni a maparnuay na no saan kokak. Impagarup da nga rod ani Oka ti nasao nga ayop iso nga inawagan da daytoy iti tukak. Bueno, Oping, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.